Wah, termasuk setruman itu. Setrumannya longgar. Iya. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Cipete. Nah, Gua ganti aja mau colokan gua. Nah. Bini gua nggak nangis. Kata bini gua, ini mah colokan gurih. Pas tuh ya. Pas gue itu mah. Ah, colokan tukang kromong nih. Kagak sanggup. Kayak pukulan bohong. Jadi preman pasar yang disebut masuk kota, keluar kota. Punya kawan dua. Cepek berikut si Arjun. Kawan dari merah-merah kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Ah, baik satu ingatan dua pikiran. Belum tunggu kawan sampai, goyangin kepala lempar kepelan apa jadinya. Ahem. Cukup, nggak ada yang kurang. Kalau ibarat pohon itu baru kembang, esok kelawan dinusa. Bila mana ada musuh yang sebanding, baru buah yang saya keluar. Baik ini hari, tunggu kawan kapan sampai. Lalu jalan kencang amat, Jun. Kayak mau ngambil duit BLT lo. Gua buru-buru. Lah buru-buru sih, buru-buru lah. Gua jangan ditinggal. Lah lu siapa lama jalannya? Jalan kencang begitu hampir nyebur lu. Nih rumahnya. Lah ini rumah gua tadi. Lah eder kali gak? Hah? Cerita ini PA. Oh, gua ketok pala lu. Iya, PA juga nometik. Lu belas sonoan. Ini rumahnya. Iya. Kita bukan mualaf, bukan mualim, bukan ustad. Datang ke rumah kawan kuluk salam halus. Assalamualaikum. Itu ustad. Itu ustad. Nah, kita jawara. Kita jawara. Juara sama jawara lain. Juara tukang main pincer. Kalau jawara tukang jalan bergaul di mana-mana. Ketok pintunya, pukul, uji pendapatnya. Ketok pintunya gua pukul. Itu. Lu belah sana dah. Gua belah sini. Jangan kemana-mana lu. Kemana gua lenong belum dibayar orang potong. Iya. Benar juga. Bang. Bor bang. Siapa lu? Kawan abang. Yang siapa? Si Arjun. Oh, si Terjun. Si Terjun. Jangan ganggu gua lagi sibuk ngitung. Oh, lagi ngitung duit? Bukan. Habis. Ngitung panjang malam ini berapa orang. Keluar ya bang. Gua keluar, lu masuk. Tunggu. Ya. Thank Sini lu. Apa? Hah? Kenapa lari lu? Siapa lari? Eh itu barusan nggak kebuka gua. Gua ngalah, bukannya lari. Lu bikin golok lari. Atau habis masa mau gua apain? Emang gua Ronaldo. PA. Ya, gantian. Dulu. Apa lu dulu lu? Hatimu gede gua juga sama. Tapi dengkul nitik nih. Ilok dengkul kritik. Belum makan, bego. Perut. Oh iya, bener. Lu pinter gua PA dah. Ini rumahnya. Eh iya udah tahu ya. Bang, Udah. asa-asa kenal di suara. Iya, abang udah itu cukup napasnya udah. Lu bukannya si Mat Ceplek. Tahu dia juga. Lah, mau ngapain gua ribut ya orang udah tahu sama gua. Jun, Hah? udah lah. Ayo. Jadi gua ribut juga. Ribut. Lu kawan sehidup semati sama gua. Hidup semati. Boleh dikatakan lu mati gua hidup. Lah kalau mati gua mayat lu sampai gotong. RT RW. Lah kalau RT RW-nya ada, kalau enggak kalau ke kantor, lah gua aja. Ah, PA, Plek. Yuk. Lu di luar. Lah di luar, Bang. Ini lu masih dagang uduk. Ayo. Ataupun ke bini-bini. Bini kita sekarang udah gak jualan uduk, sekarang dia online. Online. Mana lu PA? Udah jangan kuat-kuat hidung gua lagi nih. Keluar, Bang. Ya. Karena dari mana orang gua ngos-ngosan tentara? Pikiran nak kemana? Lalu nyabut golok deh, nyabut golok, emang gua maling ayam. Lu mah bukan maling ayam, PA. Maling jemuran lu mah. Mana dia orangnya? Tahu dia yang lari. Panggil. Bang. Bang. Sebodoh-bodohnya pimpinan, sepinter-pinternya anak buah. Iya. Nggak mungkin kita bisa ngatasin pimpinan. Bisa. Kita hormat. Kalau nggak lompat lu, pala sama kaki bisa. Kurang nyampur gimana? Atau makannya susah sama kaki. Udah pasukin terus. Erin, kejam mati sekalian. Atau udah ngebilangin kalau salah, jangan diem aja. Udah punya rasaan bang, manusia mah. Lah tuh ke situ nancapnya ntar sintong yang kena. Ntar kalau betus gue mau pulang kemana? Biarin aja betus. Bang, iya. Saya baru gaceng bang. Datang. Datang. Emang gue barusan ngomong apa? Gaceng. Lah itu ya dulu yang ngomong. Gaceng udah lama sih sebenarnya mah. Lu tadi selama nama gua. Iya. Bilangnya lu baru gaceng. Baru gaceng. Ya emang lu kemana gak bangun-bangun? Ada. Punya kawan saya bang, waduh susah ngurusinnya bang. Siapa? Agak bangun-bangun. Dia siapa tuh? Saya udah kemana ke gunung mana udah tapak mulu pengen ngebangunin Senyum, senyum dia. Bangunin itu dia. Itu. Lu datang ke tempat gua karena tembaga udah ada obatnya. Kagak bangun-bangun. Nggak bisa kalau di gua ada obatnya. Ngelengkuk mulu. Tumben lu. Iya, saya datang sama si Arjun. Iya, John. Emang sebenarnya malam ini lagi gua arep-arep lu. Arep-arep. Ya yang ditunggu. Yang ditunggu saya datang nih, abang udah nunggu nih. Oh, iya. Iya gitu, arep-arep. Iya, biasanya lu datang ke rumah tangga gua bawa martabak. Ayo. Sama batagor. Mau. Tadi mau udah saya nyiapin bang, batagor nggak ada. Oh. Ada batu silikon mau. Batu silikon? Iya. Oh, suruh si Dodo yang makan. Ini begini bang. Ya coba lu bentangin ada apa? Datang ke setempat abang. Iya. Abang kan tahu kita orang buas. Oh, betul. Hah? Boleh dikatakan. Ya. Perampok, begal, pembunuhan udah pasti pekerjaan kita. Perampasan, pembakaran kita Di mana daerah Bekasi ada orang kaya udah pasti target kita. Nah. Bangke gak gelepak perbuatan kita, mayatnya kita buang. Iya. Abang tahu tempat persembunyian kita di Rawa Tembaga merah airnya bukan bawaan darah bang. Nah, Arjun berikut Iya. Kita kalau lama cerita bukan wayang kulit. Kalau diomong juga bukan gampang keromong. Tujuan abang? Tujuan gua. Lu ingat? Gua dapat kabar berita. Iya. Di daerah Bekasi ada orang kaya. Wah, ini kesempatan. Tapi nih bang, abang tahu lokasinya di Bekasi. Tapi abang kan nggak kenal sama orang itu. Nah. Yang orang kaya. Ya. Bang, biasanya kalau orang kaya permakannya banyak bang. Iya. Banyak tukang langganan. Nah, itu maksud gua. Nah. Setelah kita jalan ke daerah Bekasi, apabila kita ketemu sama tukang dagang, baik itu orang dagang ketoprak, Nah. baik itu orang dagang kue putu mayang, itu kita tanya baik-baik. Udah yang yakin kalau kata saya orang yang paling kaya kedoyanannya pisang. Bisa. Udah pasti pisangnya bagus-bagus. Kalau buah-buahan, emang daerah Bekasi kebanyakan orang kaya doyannya pisang. Apa salahnya bang? Iya. Ini hari sebelum kita berangkat ke target kita orang kaya di bagian daerah Bekasi, kita selidiki itu. Nah, tanya betul. Pada para pedagang. Cocok. Setelah dia kasih tahu baru tukang dagangnya terserah abang kita potong aja. Nah, kalau kita rayu, kita bujuk itu tukang dagang. Nah. Biasa dia ngejual pisang satu sisir itu kita bayar 12.000. Jadi kita bikin kejutan. Masa itu pisang gak dijual sama dia? Nah. Masa kita gak diunjukin, gak dikasih tahu? Begitu ditanya di mana orang kaya berada, itu udah dikasih tahu sama tukang buah, pinter. Tukang pisang kita matiin ke Rawa Tembaga. Pinter abang. Bukan begitu? Betul bang. Supaya kita ketinggalan jejak. Itu. Kapan waktu kita berangkat bang? Sekarang. Ingat perintah gua. Iya. Semenjak lo dipimpin sama gua, Iya. nggak pernah yang namanya ngerampok gagal. Itu. Sebab yang namanya gua jadi jiwa penyamun, gua punya petang-petang. Perhitungan. Perhitungan. Bila Jawara aja tukang jalan kalau punya perhitungan repot. Jawara yang dikenal punya ilmu bisa ngilang gua. Bisa ngilang. Tukang kredit datang ngilang. Ngilang gua. Ini malam Senin. Malam Senin. Kita berangkat arah ke barat. Iya. Sampai 500 meter kita balik arah. Apa itu? Dikirain yang berwajib. Iya, kirain yang berwajib takut aja. Iya, gua mah takut aja. Kirain bawa stand senjata. Pikir gua mau nyumpet ke kolong bambu. Duduk di tengah di situ. Ceplek sama Arjun. Iya. Lu berangkat dulu nanti gua nyusul. Kalau gitu bang? Iya. Saya berangkat. Abang pikir-pikir dulu. Abang punya petang-petang perhitungan kita hari apa? Jaya kita di apa? Ya. Saya berangkat duluan. Berangkat dulu. Jom, kita berangkat. Ayo. Kawan, kalau memang nggak punya uang zaman sekarang udah ketinggalan zaman. Kalau gua bukannya ngerampok, apa yang gua gunain? Gua takut serampangnya. Yang namanya saya manusia biasa, punya apes dan jaya. Berangkat ini hari kawal saya punya kawan ke daerah Bekasi. Dari kepolisian. Masih pagi udah diantarin koran. Berita kriminal. Alah. Seorang nenek-nenek diperkosa 11 orang. Alah. Nenek 11 orang loh. Ditanya sama polisi, mengapa kamu diperkosa diam saja? Nenek mengatakan habis enak sih. Gak bagus ini. Si Pina aja mati loh. Nenek-nenek. Selamat malam. Saya adalah dari Kepolisian Republik Indonesia. Sebelum saya tugas di kawasan Bekasi, rawan loh Bekasi. Dulu saya pernah bertugas di daerah Malang. Kamu tahu Malang? Sono enggak, sini enggak, Malang aja. Enggak betah saya, enggak betah. Pindah lagi saya ke daerah Brebes. Jawa Tengah. Jawa Tengah sana, asal tak injak Brebes, tak injak Brebes. Enggak betah saya, pindah lagi saya. Mana? Daerah Jember. Wah, Jawa Timur. Enggak betah saya di Jember. Orang kotor itu kok Jember. Sekarang saya pindah ke Bekasi. Tahu kamu Bekasi? Bekasi. Dekat Kerawang situ loh. Di sini Pak. Sebelahnya Rengas Dengklok itu. Waduh. Kamu tahu Rengas Dengklok? Hah? Kamu tahu? Tahu Pak. Saya nyasar Pak. Bapak nyasar? Nyasar saya. Saya mau tahu Rengas Dengklok mah dekat sih. Saya ikutin pinggir kali loh. Iya, di pinggir kali. Tembus cengin. Pinggir kali nyasar saya nggak tahu. Barangkali ini mudah-mudahan ya di kawasan Bekasi ini meskipun rawan terjadi perampokan, pembunuhan, mudah-mudahan aman dengan adanya kepolisian. Saya ini orangnya mengayomi loh. Biasanya jam segini suka ada yang laporan atau ngasih kopi begitu. Oh, saya tidak mengharapkan kopi. Oh, saudara mau lapor? Saudara siapa punya nama? Saudara Anton. Saudara Anton. Kamu dari mana? Kamu dari Sumedang? Oh, tinggalnya di sini. Apa yang kehilangan? Ini Pak, kambing saya kan 5. Kambing? Oh, hilang 1 Pak. Waduh, ini Pak Oto yang nggak bener ini. Kambing 5 hilang 1. Ada ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya ada Pak. Apa ciri-ciri? Dia punya tompel Pak. Kambing kok punya tompel? Salah Pak, kambing juga ada, bukan orang aja. Kambing juga ada. Tompel? Sebesar apa? Kayaknya segede jempol gitu. Itu bukan tompel itu. Apa tuh Pak? Urat. Sembarangan kamu. Saudara Anton, laporan saudara sudah saya terima ya. Nanti saya cek di tempatnya Pak Oto, barangkali ada kelebihan kambing. Kambing kamu 5 hilang 1 ya. Nanti harus ketemu nih Pak nih. Ya, lah iya, lo juga dicari kok. Ye, kamu ngancem? Iya Pak. Iya Pak. Iya Pak. Iya Pak. Pak, tahan dulu Pak. Ini kamu. Itu kambingnya yang satu ciri-cirinya ada giginya nggak? Itu ngempos amat suaranya. Ya sudah Pak Anton ya. Warga saya terima loh, apalagi kehilangan kambing ini. Saya curiga loh dengan yang di depan itu. Baik ya, dikarenakan daerah Bekasi ini adalah rawan, jangankan manusia, binatang saja bisa hilang ya. Baik, kali ini akan saya patroli, barangkali ada kejadian suatu hal. Kali ini berangkat. Tukang pisang. Dagang pisang saya, Dok. Ini abang dagang pisang. Dagang pisang, Dodo. Ini ngomong sama siapa? Ngomong sama Bang Dodo. Kok matanya sebelah sono? Yang lempeng mari dong. Tuh, mata saya tuh. Tuh, matanya kanan. Bang Dodo, saya sekarang dagang pisang. Oh. Mana pisangnya? Ini ada pisang raja, pisang Ambon, pisang kepok, Mana pisangnya? pisang muli. Waduh. Ada semua. Iya, waduh. Ada pisang batu segala. Pisang batu. Batu. Buat apa pisang batu? Buat dimakan lah, Bang Dodo. Oh, sekarang jadi jualan pisang. Jualan pisang saya, Bang Dodo. Saya mau beli lepet, ada? Iya. Saya dagang pisang, masa beli lepet? Iya, saya mau nanya. Dagang pisang, bukan jualan lepet. Iya, tukang pisang. Iya. Saya mau beli lepet, ada lepetnya. Kagak ada. Ya bilang aja nggak ada. Harus saya dagang pisang beli lepet. Iya. Ini Bang Dodo ngaco nih lagi. Iya, ini dagang pisang ya sekarang. Nama saya Bewok, Bang Dodo. Bewok. Iya. Waduh, jelek amat. Keren. Iya. Orang jelek bagaimana keren? Tuh. Tadi saya kata buru-buru. Kenapa? Waduh. Salah pakai muka. Iya. Bang Dodo ngider dulu lah. Hah? Ngider. Ngider. Iya. Atau nggak sampai-sampai ngider terus. Oh. Langganan saya tuh di Gang Bekasi. Gang Bekasi. Iya, banyak langganan saya orang kaya semua. Waduh. Orang kaya, ini makanan orang kaya. Tarik dulu. Iya. Iya dah, biarin ini. Iya, Bang Dodo, ngider dulu ya. Iya. Doain biar lari. Iya, doain dah. Bini saya banyak nggak kempanan ntar. Emang punya bini berapa? 8. Iya, ketawa lah. Karena mau aja. Waduh, tuh ada Iya. saudara tuh. Waduh, benar emang satu ukiran nih. Ukiran. Lu mahal, pisang orang kaya semua. Nih. Bagi dua. Sapi tuh di kolong bagi dua. Udah ya, Bang Dodo, menghindar dulu. Iya. Ya. Semoga laris dan. Nah, begitu doanya bagus-bagus, Bang Dodo. Iya. Waduh, nggak disangka. Iya. Iya. Ngidar dulu lah. Yang ngider. Pisang. Pisang. Jauh. Thank you. laku-laku ini. Bener itu. Ih, ketemu lagi ya ya. Habis dibilangin ngider, ngider nggak kemana-mana, balik di sini aja. Tadi di sono ketemu. Ih, Oh, yang lagi ngegelar nggak kelar apa? itu. Wah, Bu, kasihan saya bu. iya, deh. Waduh, kagak laku-laku ini dagang. Ah, orang dagang mah ada. Nah, ini bos nih. Nah. Pasti mau ngeborong nih. Jual apa, Bang? Jualan pisang. Pisang. Iya. Pisang apa? Waduh, ini makanan orang kaya. Tahu mulut lu, mulut lu. Banyak, Bre. Banyak. Dok, ini tukang pisang kurus kering amat. Deh, deh, deh. Udah pada pias mukanya begadang. Bahaya. Waduh, kumisnya si copot. Atau lu bener pelan-pelan itu ujungnya licus, PA. Iya lu juga sih mainnya gubat-gubat itu tukang pisang mulu. Tuh, makanan orang kaya ini mah. Aduh bener bang. Ada pisang raja, Raja, pisang Ambon, pisang Ambon, pisang kepok, pisang kepok. pisang ceplek, Ini pisang ceplek. atau pisang ceplek mah kecil tipis. Iya. Atau siapa yang mau beli? Eh, Bang, ya. nanya mata miring amat itu bang. Iya, gampang tuh. Enggak kelihatan ke sono. Lu ditanya. Nih, ditanyanya apa di sini? Eh, pun bapak galak amat. Kok ngeliat lu marahnya sama gua? Lu jangan marah sama gua. Saya ke sono. Marah sama dia matanya ke gua loh. Bang, Saya Pak. udah lama dagang pisang? Waduh, udah lama, udah puluhan tahun. Udah puluhan tahun ngider biasanya di mana, Bang? Gua bukannya nyolong, gua yang ngambil. Karena lu meleng. Waduh, bau. Lu yang mau mah. Banyak celok nyikat gua gambarin nih. Tuh ditanya sama temen gua. Dulu, Dia kata gua. Dia gua ketok sama cincin segede semangka lu. enggak, enggak takut. Lu nggak takut sama gua? Aku pernah jadi jagoan. Di mana? Di mana? Di mana? Aduh, lu kayak amat. Jangan di mana lu? Tahu. Ini John tukang pisang bener menghibur ini. Bang, Ya. Iya. abang biasa ngidernya kan tadi belum dijawab. Biasa ngider abang nih dagang pisang kemana? Iya, gua kasih jadi keong. Bekasi. Iya. Itu mah orang kaya semua, gang orang kaya. Lah bang, yang namanya abang dagang pisang bagus begini, lo kan makanan monyet. Makan Lo orang pisangnya bagus-bagus sudah pasti makanan orang kaya. Iya. Abang punya bini? Punya. Punya? Iya. Berapa? 4. Ayo, Turun lagi nih, tadi 8. itu kan PA. Lu ditanya sama tukang suling kapan? Jangan ketawa. Atau mulut-mulut lu banyak geli ngeliat lu. Ditungguin dari sore baru datang nih anak. Ngomong ditanya sama tukang suling Iya, kapan? Bang, kok gede bohong ya anak nih. Masih kecil gede bohong, boleh jadi dagang pisang kagak laku-laku. Pantes awak yang ngomong gede-gede. Punya bini tadi 8, ini gua tanya ngakunya 4. Pakai bedak-bedak pun colongnya anak. Jadi punya bini 4. Jadi yang 4 lagi hilang apa-apa dah. Enggak apa-apa ya. Abang cukup kira-kira dagang pisang punya bini 4 kempanan anak abang nafkahnya. Waduh, sering caban, caban. Tega amat abang. Iya. Kasih ke anak ceban-ceban. Beli berasnya ngutang mulu. Sekarang begini aja deh bang ya. Eh, Pak. Abang hari ini ketemu milik, Wah, mantap. ketemu rezeki. Mau diborong ya? Hidup pasti. Waduh. Saudara saya bang, tahu gak? Iya. Pak Otoy mau pesta. Mau pesta? Hari Minggu malam Senin. Oh iya, bertoh habisin tuh yang di gudang. Itu. Kenapa? Kenapa Pak? Hah? Kenapa? Oh iya itu bontotan. Iya, bohongan dah. Waduh, Waduh, enak bener lu rokok gua diisep lu. Gua geli ngeliat lu. Ya. Awas, iya. Aduh, mau kemana lu, awas lu. Dagang. Iya, Bang. Hari ini dagangan abang, abang gak usah jauh-jauh. Siapa yang ngerokok itu? Orang nggak ngisep rokok nggak apa kok. Iya, abang hari ini ketemu Meli gak usah ngider jauh-jauh bang. Iya. Tapi bang, dagangan abang saya borong semua. Berapa harganya? 300.000. Persisir. Persisir. Kalau saya borong, Diborong nih. iya. 8 juta. Wah, ini dia yang PA apa gue yang goblok? Ketek lu bau. Tadi ditanya sama temen gue, pisang sisir berapa? 300. Kalau diborong, 8 juta. mendingan kena nangkap tambang gua sinar batu. Udah, nggak apa-apa. Biarin bang, saya beli terus. Beli. Bayar. Gua beli di pisang 8 juta. 8 juta. Duit banyak. Tapi saya mah jangan dikurangin, biasanya ngutang bapak mah. Dulu. Hei, banyak duitnya. Hei, tukang pisang sial nih nggak buka rahasia gua tukang ngutang. DP nih. DP. Udah, sekarang begini. 8 juta gua bayar di pisang, sebab saudara gua ntar lagi mau pesta. Mau pesta? Nah. Cuma gua minta syarat. Syaratnya apa, Pak? Sanggup loh syaratnya. Ente. Saya kalau berat nggak sanggup. Udah awak kecil kayak begitu gua kasih berat ente. Nah, bagus, Pak. Syaratnya lu biasa ngider di Gang Bekasi. Siapa orang kaya tersebut yang nomor wahid orang kaya di bagian daerah Bekasi? Tunjukin namanya. Buset. Itu syaratnya. Gua beli di pisang. Gampang itu mah. Timbang nunjukin orang kaya doang. Oh, aduh. 8 juta. 8 juta. Sama lu sekalian gua bayarin. 8 juta gua bayar. Nah, yang kaya si Sanan, si Sanu. Kenapa orang kaya si Sanan, si Sanu? Tetangga gua tukang sodok PA itu mah. Yang paling kaya di daerah Bekasi siapa yang paling kaya? Oh, yang tingkatnya ada 8. Iya, yang paling kaya. Yang paling kaya. Yang paling kaya. Belum lototin gua. Ditanya. Iya. Katanya lu pengen 8 juta. Bapak Haji Kilap. Orang kaya. Oh, Haji Jausi. Lu yang bener gua. Ngomong lu asal terlepas aja lu. Haji Kilap gua kenal, saudara gua. Kemarin kayak gitu. Kemarin ya kemarin ini melayan PA. Ngomong dua tadi, Haji Kilap sama Haji Jausi. Yang kaya yang kaya. Paling tingkatnya banyak. Nah, Haji Jausi bacot. Berarti yang paling kaya terbesar, yang nomor wahidnya di Gang Bekasi Haji Jausi. Haji Jausi. Nggak salah. Nggak salah. Bener. Iya. Pisang, gua bayar. Nah, lu duduk dulu nyantai. John, pegang John. Pegang. Wah, udah pemilik nih tukang pisang. Duitnya mana, Pak? Iya, dulu. Dulu. Ya. Rokoknya apa rokoknya? Rokoknya filter. Duduk dulu masuk. Tapi jangan digebuk ya. Rewel di anak. Waduh, benar. Ya, disangka kalau laku bini 8. Kasih rokok. Tuh, habis lagi rokoknya. Naas dah. Nasi padang yang cebanenya. Bangun. Apes dah. Gua mampus ini ya.